Boyo, itu undangan sudah disebar belum? Beres, Bos. Yang bener, Boyo, sudah disebar belum? Beres, Bos. Sudah dikasihin sama tetangga? Belum, Bos. Waduh, Boyo, itu mah memang bener-bener beres, Boyo. Tapi yang tidak beres mah otak kamu, Boyo. Boyo, jangan malu-maluin. Ya, kamu kan tahu siapa? RT Teladan. Sudah 3 kali dapat piala Adipura. Jadi kamu jangan malu-maluin saya. Jaga kondisi saya, kredibilitas saya. Beres, Bos. Nah, sekarang tugas kamu sebarkan undangan kepada tetangga-tetangga. Jangan sampai ada yang ketinggalan. Beres, Bos. Nah, udah jalan. Anak buah si Boyo minta ampun. Aduh, si Boyo, dasar si Boyo. Ada apa lagi, Boyo? Bos, saya minta ongkos bos jalannya, Bos. Ongkos jalan? Iya, Bos. Aduh, Boyo. Di mana-mana juga nggak ada. Orang jalan itu pakai ongkos. Kalau naik angkot itu pakai ongkos. Mengerti kamu, Boyo? Beres, Bos. Nah, udah jalan. Aduh, ada apa lagi, Boyo? Bos, saya, Bos, bener-bener jalan ini, Bos. Iya, jalan atuh, Boyo. Kan tadi kamu minta ongkos jalan. Jalan kan tidak pakai ongkos. Ya udah jalan. Beres, Bos. Nah, bagus begitu, Boyo. Gua di jalan agak dikasih ongkos. Bosnya ini bokeh kali ya. Waduh, bener-bener tuh, Bos. Aduh, saya nih jalan jauh banget lagi nih. Aduh, ongkos nih nggak punya, duit juga nggak ada, rokok aja kagak punya nih. Nario, kalau harus kau di mana-mana, ke pemancingan, aku puter-puter, kau nggak ada juga. Emang ada apa, Bos? Kalau aku lagi pusing. Banyakan duit atau gimana, Bos? Kemarin aku tadi utang sama si Baut. Iya. Aku mau ditahan sama dia. Emang kenapa asalnya? Aku tadi utang, nggak mau bayar. Bininya aku mau sita. Marah-marah dia sama aku. Aku mau dibelah kepala aku, lari aku. Terus kita maunya apa, Bos? Ya, kau kan aku gaji buat ngurusinnya kayak begitu. Oke, ayo. Kau masih jago nggak? Ya masih, Bos. Kalau kau masih jago, aku mau dulu jurus kau lah. Oke. Siap. Ini, Bos, buat ngadepin jagoannya si Baut. Tahu dia si Baut jagoannya kayak apa. Makanya macam-macam kali nih sama aku. Nanti kau usah saja mata yang dua itu. Ya, nih. Oh. Nih, lihat ini, Ut. Jagoannya mana, Ut? Nih. Hut. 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 Mantap kali kau. Aku suka. Tuh, mana Ut? Jagoannya Ut, adepin nih. Mana? Tadi aku lihat kau begini kau. Ini buat kan kepalanya si jagoannya si Baut. Coba, aku minta contoh. Aku pukul Baut. Pelan-pelan aja. Jangan kau patahin nanti tangan aku. Aku ini bos kau. Ntar saya nggak dapet gaji. Oh, makanya. Aku pukul pelan-pelan ya. Nih. Yang penting gerakannya bisa ketahuan. Tuh. Nih, harus tadi nih ya. Aduh, ampun. Kalau begitu aku percaya sama kau. Mari kita ke rumah si Daud. Oke. Ayo. Kita tagih utang. Kalau dia marah-marah, langsung kau hajar aja dia. Ayo terus. Oke. Terus. Terus. Kalau misalnya dia marah saja sedikit, langsung saja kau hajar dia. Bos. Jangan kau kasih ampun. Iya, oke. Aku sudah pening kepalaku nih. Hah? Lagi nggak dapat-dapat. Masa kepalaku mau dibelahnya? Percuma aku punya jago kayak kau. Oke, Bos. Kau duluan. Oke, Bos. Bye. Ya. Sebenarnya makan gua malu tadi di warung. Nah, setiap gua ngopi, gua makan pisang, ditagih gua kata ntar. Terus gua minta Indomie, gua bilang jawabnya besok. Malu, muka gua mau taruh di mana, Bay? Tenang, Om, tenang. Kalau masalah utang memang udah jadi kerjaan kita. Nah, cuman hati gua gede. Ya. Sebab gua tahu lu bakal punya duit. Nanti bagian lo, kan lo jual tuh. Iya. Nah, kita bakal punya duit tuh. Kita tungguin deh tuh si Jantuk. Pasti dia kemari, Jantuk. Itu makanya kita ke rumahnya, kagak ada, kita acak-acak, kita ubrak-abrik. Begitu dia pulang, dia lihat, wah, rumah gua nih berantakan. Pasti nih perbuatan si Baut tadi gua nih. Kurang ajar dia. Dia pasti nyari lo kan tuh. Nah, pasti dia datang kemari. Makanya gua tungguin dia di sini. Wah, bener. Jadi sekarang kita punya urusan sama si Jantuk, jangan kepolong tanggung. Ya. Sebab pikiran kita mah biar bagaimana duit dapat, utang kita bayar-bayarin. Kadang-kadang otak lu encer juga. Kalau perlu nih, orang-orang kampung gua pakai speaker. Gua pakai speaker, gua panggil, oh orang kampung, woi. Ya. Iya. Orang kampung, woi. Yang berasa punya, yang berasa udah utangin datang sini. Gua bayar. Kita kumpulin. Itu namanya gua jadi kagak malu. Nah, iya. Nih, Bau lagi banyak duit. Benar. Pakai speaker. Iya. Speaker musuhan ntar. Ya. Gua juga jalan kemana-mana enak. Nah. Kagak nengok sono, kagak nengok sini. Gua jalan juga lurus. Utang bebas. Pokoknya jadi dah, pokoknya ya. Aduh. Benar. Itu yang gue pengen, begitu. Nanti duit sini, duit sini, duit sini, sini, taruh di juga nih. Dia dateng, Bay. Jatuh. Buset. Suaranya suara si Togar. Dua kali si Jatuh. Tadi aku dengar-dengar, kau mau ambil sepeda, mau bayar utang. Mana bayar utang kau sekarang ada sama aku? Itu baru angan-angan. Kalau udah punya duit, yang gue punya utang gue mau beresin, termasuk juga setogar. Aku nggak mau ngerti. Hari ini aku mau bayar utang kau. Kalau tidak, pala kau yang aku belah. Waduh, ini dia si Togar yang mau nagih utang sama gua. Oh begitu. Udah gitu, bini gua mau disita juga. Ini? Ya. Apa-apaan kau? Lu bang, ini bos gua ini. Lu mau ngajar gua? Dulu bang. Hah? Lu mau ngajar? Lu, ayo, lu. Ya. Halo, ya. Oh. Ngajar. Wah, so. Matiin. Hah? Tuh. Ya. Suruh bayar utang. Hajar. Dua. Iya. Ampun bang. Ampun bang. Nggak kata juga apa? Lu pakai belagu-belagu lagi utang. Jagoan apa lu? Jagoan apa lu? Sana. Iya bang. Woi Togar, bilangin tuh, bikin kacau di rumah gua aja lo. Kan gua bilang kalau udah punya duit gua bayar. Sana lu. Dia. Hah? Kau sama dia. Pakai mau nagih utang bawa jagoan. Itu baru si Ubay. Gua belum. Gua belum. Kagak. Bye bye. Aduh. Belum jatuh bos. Nggak bakalan bisa lagi tuh tadi tuh. Betul kan? Ya, ada apa Mas Boy? Saya ini mau ngasih undangan. Undangan apa lagi? Undangan ini. Apa? Kerja bakti. Gila kau. Nih, Bang Togar. Saya ini tuh cari-cari. Apa ini? Undangan kerja bakti? Iya, Togar. Ah, aku lagi pusing-pusing kau. Aku lagi utang gak dapet. Kau suruh aku kerja bakti. Ah, Anjir. Setan ya orang. Ah, kurang ajar. Ah, kalau kau kalah sama dia, mahal-mahal aku gaji kau. Hah? Sekali, dua kali, pukul, kau. Oh, lagi. Jangan sampai digampar lagi nih sama Bang Baut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Baut, saya mau ngasih undangan nih. Lah, lagi. Undangan kerja bakti dari bos. Gua abis capek, abis banget berantem, lu ngasih undangan buat kerja bakti. Hah? Mendingan lu bilangin RT lu lah. Sekalian ntar gua beresin semuanya. Udah, kalau jalan lo. Kasih undangan buat kerja bakti. Sama RT? Iya. Tuh. Biarin nih mah. Ngapa? Ya, biarin undanganmu, tinggal undangan kita mau jangan datang. Iya, kagak begitu. Kita kan nih di sini kan sebagai warga yang baik, yang namanya RT ngundang kita datang, namanya bermasyarakat. Gua kesel sama RT, asal pembagian beras nggak pernah adil. Aduh, itu mah udah ada bagiannya masing-masing. Mungkin nama lu belum tercantum di sono. Ah, lu bikin sono mana? Di sono yang ngirim itu. Ah, udahlah, jangan dipikirin gitu mah. Iya. Ya, ayo. Mudah-mudahan si Boyo beres, undang udah pada kumpul, sudah pada tinggi, harus dikerja bakti ini. Lapor, Bos. Undangan semuanya udah beres, Bos. Oh, bagus itu Boyo. Sudah disebarkan? Beres, Bos. Semuanya? Beres, Bos. Aduh, tuh. Yang lain sudah pokoknya tidak ada yang ketinggalan? Belum, Bos. Ya, Boy. Si Boyo, si Boyo. Aduh, Boyo, naon ieu, Boyo, aduh punya pegawaian ieu, aduh. Boyo. Besok iya, lihat. Tah, lihat tah. Kumput, tah. Tuh, ngebala udah pada tinggi. Harus dibersihkan. Semuanya harus diundang. Beres, Bos. Beres apanya, Boyo? Beres, Bos. Kamu beres mulu. Sudah. Sekarang kita jalan aja. Kamu sama saya jalan. Saya tanya, mana? Ya. Nah, ini masih banyak, Pak. Ini belum datanya. Tuh. Kali yang sudah itu dicontreng. Contreng nih, si Ahmad contreng, si Udin contreng, tuh. Si siapa ya? Memet contreng. Siapa yang belum, siapa yang sudah ketahuan. Beres, Bos. Beres mulu. Mana yang itu beres? Ayo berangkat. Beres, Bos. Thank you.